Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih kurang semarak. Kalau di Pak Bupati tadi, lunak me bunyi, jaweknyo nde bajadi, tibo di ustad me kandu pulo. Iyo, Bu. Bu. Diulang baliak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, faqala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul azim. Yang pertama, sama-sama kita hormati Bapak Bupati Pasaman Barat, Bapak Haji Yulianto, yang insya Allah selaku semboyan basamo awak mangkok ka jadi. Iyo, Pak. Pak. Iyo lah, Pak, ya. Insya Allah, mudah-mudahan. Tapi tadi kami bunyi caliak, Pak. Mantan wali nagari Kinali kami dak nampak dah. Malah Pak, apo, calon wakil kini ko tu, Pak. Yang dihormati Bapak Wali Nagari kito, tambah sehat nampaknyo, Pak. Alhamdulillah. Yang dihormati Bapak Anggota Dewan beserta Ketua Pemuda, tokoh masyarakat, niniak mamak, imam katik, cadiak pandai, teristimewa kepada mahasiswa-mahasiswi yang telah mempelopori dan membantu pelaksanaan acara tabligh akbar kita pada malam ini. Dan yang dihormati ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak alam dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka auih tampek mintak aia, kok litak tampek mintak nasi, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Amin. Ya Rabbal. Iyo, Bu. Manompang kami ka payuang panji bisuak, ya. Iyo. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, teristimewa kepada anak-anak kita yang pada saat ini mereka telah berbangga hati. Pemenang-pemenang lomba mewakili kawan-kawan yang lain. Dan yang kami muliakan dan yang dihormati para pemuda-pemudi dalam tabligh akbar acara penyambutan 1 Muharram, terbanyak pemuda awak malam kini ko, Ibu. Alhamdulillah. Tadi malam kami di Kayu Pasak, Pak. Malam patang di Tampuruang, tapi rekor kalau yang namonyo Sungai Talang. Allahu Akbar. Pertama dan utama sekali, marilah kita mengucapkan rasa puji dan syukur, yakninya kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam ini, alhamdulillah, seluruh rangkaian kemasyarakatan hadir Mulai dari anak-anak kita, para pemuda-pemudi, siswa-siswi, tokoh masyarakat, bahkan alhamdulillah, lengkap dengan orang pertama di Kabupaten Pasaman Barat, Bupati tercinta, Haji Yulianto, alhamdulillah menyempatkan hadir bersama kita pada malam ini. Alhamdulillah. Tapi sayang saketek, antah dek duduak di suduik tadi, Pak. Mulai dari protokol, ndak ado mi nan tahu di ustad. Taibo mi ati. Biaso, eh. Babisiak-bisiak mi mamak di suduik. "Ustad, aniang mi urang ni, ya. Diangek-angek ni lo, Pak." Ah, itu teh sabana. Kecekan kacik gadang rasoinyo. Dakek-dakek Pak Wali, 11-12 kami nyo. Apo sabab, eh? Baisuak ambo mancalek pulo nyo lai. Sato lo alai supayo tahu urang. Kalau di sisi dakwah, mohon maaf, berarti Bapak dan Ibu, para pemuda, ndak aktif di medsos lo. Kalau dibuka ceramah Minang terbaru 2020, Masri Jambak manyalek di YouTube sinan. Kurang apo Masri Jambak tu? Iya, Bapak Ibu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, mohon izin, pada malam ini dalam acara penyambutan, malahan kita telah masuk kepada tahun baru Islam 1442 Hijriah. Betul, Bapak Ibu? Iyo, Bapak Ibu? 14 abad yang lalu, tepatnya 1442 Hijriah, di masa hidupnya Nabi kita tercinta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi, Bapak Ibu, waktu itu menerima surat, yakni adalah Khalifah pertama Sayyidina Umar ibnu Khattab. Dari siapa menerima surat? Dari Gubernur Kufah, yang mana suratnya tentang kemaslahatan pemerintahan barangkali. Namun Sayyidina Umar belum membalas surat tersebut. Baa caro mambaleh ko, kato Sayyidina Umar. Baa tu, kalau surek dari Gubernur Kufah ado tanggalnyo, ado bulan, ado tahunnyo. Sementara waktu itu, umat Islam belum memiliki nama tahun yang khusus di dalam agama Islam. Ko cikal bakal, Bapak Ibu, terjadinya tahun baru Islam. Musyawarah para sahabat, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar ibn Khattab, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, dan tokoh-tokoh masyarakat yang ada pada waktu itu, tokoh-tokoh pemuka agama waktu itu. Dalam musyawarah, maka dirembuklah apa nama bulan di dalam agama Islam. Jan maikuik-ikuik jo kapado agamo Yahudi. Kalau dahulu mangikuik kapado agama Yahudi, agama Nasrani, agama Majusi, mako dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apo kata Rasulullah? Sesungguhnya apabila suatu kaum mengikuti kebiasaan kaum yang lain, maka niscaya mereka sama dengan kaum tersebut. Timbullah ide mambuek tahun di dalam agamo Islam. Dibueklah calon partamo, "Ya Rasulullah, kalau manuruik ambo," kato sahabat, "yang paliang rancak namo tahun awak yakni adalah momen ketika engkau lahir, wahai ya Rasulullah." Ko kalau itu momennya berarti adolah Rabiul Awal calon tahunnya. Ya, Bapak Ibu? Yang satu mengusulkan, "Ya Rasulullah, kalau menurut kami yang terbaik itu yakni adalah masa ketika peristiwa Isra wal Mi'raj." Ako calon kaduo. Ah, kalau itu kikiro satuju, berarti tahun Isra Mi'raj namonyo. Yang ketiga mengatakan adalah tahun diangkatnya engkau menjadi dan Rasul, wahai Rasulullah. Calon ketiga. Dan calon yang keempat, apa kata mereka? "Ya Rasulullah, menurut kami, momen tahun itu adalah tahun ketika engkau hijrah bersama para sahabat dari Makkah ke Madinah, wahai ya Rasulullah. Dirembuk ampek calon namo tahun di dalam Islam. Dipiliah, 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 mako diambiaklah momen terbaik adalah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah bersama para sahabat, dan itulah yang disebut dengan tahun Hijriah. Iyo, Bapak Ibu? Iyo, Bu? Bu? Iyo an lah, sasakali awak basuonyo. Lah, mako sampai pado saat kini, acara tablig akbar yang kito buek berkaitan dengan tahun pembentukan itu disetujui 1442 tahun yang lalu diketok palu, tok, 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 mako Islam resmi memiliki tahunnya, tidak menompang kepada tahun yang lain. Alhamdulillah. Tapi sayang, Bapak Ibu, umat Islam itu sendiri lebih mengenal tahun Masehi. Iyo. Tibo acara maulid, apo nanyo, manga apo acara awak kini ko? Pi maulid Nabi, bulan apo kini ko? Bulan Lamang. Bulan Lamang tu buenyo. Tibo Isra Mi'raj bantuak itu pulo. Apo acara awak Isra Mi'raj? Bulan apo kini? Bulan Apam. Iyo, Bapak Ibu. Tidak mengenal nama bulan di dalam Islam. Ko mohon maaf, diuji. Ko jan buek malu, ko masuak YouTube ko, ah. Diuji tahun bulan-bulan dalam Islam. Bulan pertama pada saat ini adalah bulan Muharram. Sebutkan bulan yang kedua. Ibu yang di belakang. Ah? Ah? Sudah Muharram apo? Sawal? Safar. Siap Safar? Terus Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Siap Ramadan? Sawal, siap Sawal? Terus? Terus? Tibo awak di Muharram baliak, ya. Alhamdulillah. Kalau ndak tajawek cako, ilalah wai, nyo dunsanak awak. Di kampuang, ya, di Sungai Talang tadanga ceramah ustaz ni, nye. Manonton dari Malaysia, ndak tahu bulan dalam Islam seni dah, nye. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, maka momen tahun baru di dalam Islam dengan momen tahun baru Masehi sangat jauh bedanya, Bapak Ibu. Baa kok ndak kenal awak pergantian tahun di dalam Islam? Bulan-bulan awak khusus bagi awak, karano awak ndak ado promosinyo. Salah satu promosi tahun di dalam Islam adolah di masjid-masjid, musola-musola, atas apo ado kegiatan-kegiatan kepemudaan sarupo yang ado di awak kini. Ado acara-acara diadokan sarupo awak kini, tapi kini urang heran minyo. Tahun baru apo nyo ustaz tu? Ha? Bulan Agus kini baru tahun baru apo? Nyo tahu tahun baru, tahun baru Masehi. Baa tu, sambulan lai ka tahun baru Masehi, ko nan ka diadang di awak kan 2021 lai. Itu sabulan lai ka tahun baru, ka 1 Desember, ya. Lah masuak promosi ka media-media. Lah masuak ka TV. Apo keceknyo? Sepatu baru diskon 50 persen. Dalam acara euforia menyambut tahun baru Masehi. Kenal ni awak sadonyo dah. Baju baru diskon, celana baru, sadonyo baru didiskon. Yang indak diskon urang rumah baru minyo. Ya, Bapak Ibu, kalau urang rumah baru ndak buliah diskon dah. Nyo lah bajanji nyo. Dan anehnyo pemuda-pemuda Islam, mohon maaf, kalau lah masuak tahun baru Masehi, itu kalua speaker gadang-gadang tu, oh, Pak Bupati. Speaker aktif kalua. Kalau di ateh oto tu, dibukak apo, pintu oto, diagiah musik kareh-kareh. Manga persiapannyo, ambiak api unggun, panggang ayam, panggang kambiang, panggang ikan, yo kok ayam-ayam inyo, kok ayam basemba lo kadang yo. Apo cara, tahun baru kini enggak? Ayam urang ilang, meh baisuak lai. Manga karajo lai malam itu nan, yakni mereka itu berjoget semalam suntuk. Kalau ado acara-acara resmi dibuek itu, apo, organ, keyboard sagalo macam, itu artisnyo ro, Pak Bupati, Pak Wali, manunjuak tangan kanan ka langik ro. Tangan kida mahujam ka pusek bumi. Bibia digigik, kapalo bagoyang. Iyo. Iyo. Anehnyo, waktu itu ado juo yang minta ampun, khususnyo artisnyo, "Ampun, DJ." Nan inyo ndak turun dari pentas tu, minta ampun bakapanjangan, nan bagoyang taruih jo, antah di ma salah tempang tu, ayo ndak tahu awak kini tu, Pak Wali. Nyo lah minta ampun, tapi ndak muai turun dak. Kalau awak minta ampun, baturun lah lai, baganti awak lai. Ha, bagoyang. Mahujam ka langik nan tujuah, tangan tunjuak kanan, ka bawah ka mahujam ka apo, ka bumi nan katujuah, bibia digigik, kapalo bageliang. Ndak baiak lai. Pukul 1, pukul 1, pukul 2, pukul 2. Alah basambuik jo wakatu subuah, azan tibo, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apo nanyo? Matilah lai musik awak, pulang awak lai lalok. Samalam bajoget, kawan. Pindah awak siko dah. Tu di kampuang ambo nyo, Pak. Pak Wali, kalau di kampuang ambo di Lubuak Kapiang ni, nah, oh, tu mode dah. Tapi kalau siko agak timbul parah baitu lai. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, apo yang awak ambiak? Apa yang akan kita bawa dalam acara kita pada saat ini? Yang pertama, seperti ayat yang kita bacakan di awal, surah Al-Hasyr menerangkan, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha, innallaha khabirum bima ta'malun." Apo kata Allah? Wahai orang-orang yang beriman, takutlah kamu kepada Allah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hendaklah setiap diri mempersiapkan modal untuk hari akhir mereka. Yo, baik, Bu. Bu, jadi momennyo awak ndak leba-leba painyo dek awak dong. Apo tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai saat kini memanjangkan umur? Tujuan Allah tiada lain bagi kita, yakni adalah, "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Aku jadikan jin dan manusia, kata Allah, tidak terkecuali, kecuali adalah untuk beribadah kepada Aku. Artinyo apo? Kito manusia lo satu tujuan, tetap beribadah kepada Allah Subhanahu. Ko mohon maaf, mulai awak muhasabah, itung-itung sebelum dihitung. Banyak batanyo ka dalam diri, "Ya Allah, lah 40 umua ambo kini. Yang 50 umua ambo kini. 60 tahun umua ambo kini. Apo yang lah dapek dek awak? Persiapan apo yang lah dapek? Apo yang lah berbuat untuk agama awak?" Jan sampai kita menjadi penonton di dalam diri kita sendiri. Harus jadi pemain. Iyo, Bapak Ibu. Banyak-banyak bertaubat. Minimal teori tobat, jan sampai seperti tobat sambalado. Awak acok tobat je, Pak, Bapak Ibu. Tobat. Bilo tobatnyo, ka tobat awak tobat sambalado. Apo tu tobat sambalado? Kalau pas sadang padeh, mahuah-huah, wah, indak talok lai, wah. Ah, mati dek padeh ai. Sado tu nyo, baranti makan sambalado. Manggeliang-geliang ro. Tahu-tahu sabulan ka muko musim duyan. Ari pandingin lo. Apo nyo ngecek ka urang rumah, eh? "Eh, Piek, bueklah asam duyan. Padeh antiak deh." Oh, cocok candek ko ari ko. Padeh ndak nyo ko. Nan wakatu sabulan patang manggeliang, eh. Ndak inyo ambo sambalado lai, mati dek padeh, eh. Oi, sabulan sudah itu nyo diulang baliak. Taraso padeh, tobaik lo nyo baliak. Baisuak diulang baliak, taraso padeh, tobaik lah baliak. Harusnyo baa? Tobat itu mohon maaf. Contohnyo agak buruak, Bapak Ibu. Apo tu? Harusnyo tobat awak model tobat mambauni cirik ayam. Ko kan buruak bunyi ko. Tapi tapek. Apo maksudnyo? Kalau takakok dek awak dek ayam cando itu nah, tabaun. Oh, wai, cirik ayam sinan. Kio-kio amuah mambauni baliak dah. Baa kio-kio dah, Bapak? Bu. Hei. Baa kio-kio dah. Oh, wai, baun cirik ayam sinan. Iyo sinan. Iyo sinan. Bisa awak nak? Contoh buruak tapi tapek. Tobat mambauni sarupo mambauni tai ayam. Kalau tobat samba lado ko temo di awak. Sakali rajin ka musajik ndak baiak lai, lai. Lamo bana pangurus tibo. Awak lah tibo kunci di e. Ha, saminggu ah, ndak bantuak Superman gaya tibo. Baju bah kian kamari, asa basowo, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ha, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Ha, subhanallah. 3 bulan sudah itu, tangga jubah. Ambo tando teh awak manusia ko, nye kali. Kadang-kadang salang elok pangana amuah miang, eh. Pindah awak siko dulu, ha. Di ma ro? Ha? Oi, jubah. Asa basobok jo awak, heran awaknyo. Oh, waik paja ko leh, bantuak tapi sarugo munyi ko. Ceramah mengkiang kamari. 3 bulan ilang, ndak nampak-nampak lai, lai. Tobat awak. Ko nan kito paratikan. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Untuk menuju kehidupan akhir yang baik, Rasulullah mangatokan, "Banyaklah ingat pada kematian." Kalau awak lah lupo di iduik ka mati, nyo tu masih gonjah me nyo tu. Lah baumua 60 taun, apo pangana, bukak lahan. Pailah ka gunuang, buek dapek lahan agak 2 hektar ko adi teh. Mang pai naiak ka gunuang lah manggigia lutuik, ilang pangana pa dunia je lah dah. Iyo, Bapak Ibu? Iyo, Bu? Hei. Lah tahunjuak, ndak dapek mangak tido lai, muncuang pitih miang pangana. Kangan lah kareh me cando no lai, ah. Ha. Ari panen apa dek? Panen urang cakah. Bagak pitih, eh. Ndak salasai mangecek bagai lai, tapi ka pitih tapek di pangana tu. Mohon maaf, ko adalah awak-awak nan hadir, ko adalah baumua-umua 40 ka ateh, ko. Kok sayang di anak, sayang di bini, sayang di anak, sayang di laki, mari dalam momen hijrah pado saat kini. Paratian kahidupan awak. Bu, sayang awak ka suami awak, badakwah awak di rumah. Jan sampai badakwah untuak dunia, miang. Ado awak ko, Bapak Ibu, lah, urang rumah awak ko, para padusi, badakwah santiang.